Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sayyidil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi anara at-tawahira bi awsafi athar bi anwari atharihi wa nawwara quluba asfiyaihi bi masyahadati bi jamali wa karimi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati ajma'in. Amma ba'du. Para jamaah komunitas Al-Hikamul Ahad ingkang punya alhamdulillahirabbil alamin. Dalu niki kula jenengan saged kumpul malih pinenggan malih dalam rangka thalathul ilmi. Mugi-mugi diparingi Allah saged istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun monggo kita lanjutaken ngaosi halaman 412. Hikmah ke 101 baris terakhir. 412 baris terakhir. Tsumma qala. Niki hikmah ke 101. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrarina fi darin amin. Tsumma qala mongko kali-kali dawuh sapa Kyai Musonef. Anara gawe padang sapa Allah ad-dawahira ing pira-pira kahanan zahir. Ai al-mukawwanati tegese pira-pira makhluk. Rupane bayane minas samawati saking pira-pira langit. Samawat iki jamak pira-pira langit, berarti ada 7 langit itu. Yang pertama, 2, 3 sampai 7. Wal aradhina lan pira-pira bumi. Bumi juga bersab-sab, ada 7 niku bumi. Ai tegese ja'alan dadekaken sapa Allah ing mukawwanat. Ha ing zawahir. Ngene iku barang-barang sing ketok moto iku zawahir. Makhluk-makhluk. Kula jenengan langit, bumi dan alam seisinya iku zawahir. Dadekno muni rotan ingkang padang. Dadi padang. Makhluk nduk nggone bumi niki, matahari, langit, arodhina, bumi-bumi dan lain sebagainya sing ketok moto niku dipadangi Allah, diterangi Allah bi anwari atharihi kelawan nur piro-piro labete Allah. Bi anwari atharihi kelawan piro-piro nur labete Allah. Ai tegese athari awsofi tegese piro-piro labetin apa? Bekas. Ada keliru manuk labet ngoten. Lofbit labet itu bekas. Ai tegese athari awsofi tegese piro-piro labete sifat-sifati Allah. Ai tegese bi anwaril kawakib lawan piro-piro bintang-bintang. Contohnya bintang min syamsin saking matahari srengenge. Wa qamarin lan rembulan wa nujumin lan pira-pira lintang. Iya utawi alati ku atharun pira-pira labet li awsofi marang pira-pira sifati Allah. Di antara sifat-sifati Allah iku min kudratin, yaitu sifat kudrati Allah, wa iradatin dan sifat iradai Allah, wa ghairima dan lain dari kudrat, iradah dan lain sebagainya. Fatil kadzawahiru mongko utawi mengkono-mengkono barang
kang ketinggalan atau kang dohir. Fatil kadawai mongko utawi mengkono makhluk iku sorot dadi apa makhluk iku maksufatan terbuka lana marang kita bi anwaril kawakibi lawan biro-biro cahayane lintang wa khina idina indalem mongsoni iki naroni ngali sapa kita al mukawwanati ing biro-biro makhluk wa nak kutulan ngalap sapa kita minga saking makhluk mukawanat main barang yang fa'uka manfaati apa ma wa nahtaro zulan ngerekso sapa kita amma saking barang yang dzurru kang bahayai apa ma. Artine Allah Subhanahu wa taala niku memberi cahaya terhadap barang-barang makhluk-makhluk yang zahir yang kelihatan mata. Contohnya niku ya kula jenengan langit, bumi dan selain sebagainya itu dengan cahaya-cahaya bekasnya Allah yang dimasukkan nanggone matahari dan bulan. Jadi matahari bulan itu disinari dengan sifat labeti Allah, dengan sifat bekasnya Allah. Rupane kudrat iradati Allah. Sing asale matahari mboten enten dikudratna Allah menjadi ada. Akhirnya keluar apa? Sering apa niku cahaya. Dan dari cahayanya matahari dan bulan itu sehingga menyinari alam, seluruh alam ini. Ini pun ketahuan. Jadi matahari ini bukan cahaya ilahi langsung dari Allah, tapi labet itu bekas. Kudrat iroda bersifat khawatis baru. Sehingga matahari sing niku wau, ketok sinari niku wau, akhirnya kula jenengan bisa melihat seluruh alam ini dengan cahayanya matahari kalau siang niku. Akhirnya kula jenengan bisa melihat sekeliling kita niki, bumi, langit, gunung, laut dan lain sebagainya yang ada di muka bumi ini. Itu dari cahaya matahari, dan cahaya matahari itu adalah sifat asalnya Allah berupa kudrat iradatnya Allah. Titik. Ini biasa nih kudrat. Lah dari sinar matahari itu kalau jenengan akan mengambil manfaatnya. Contohnya mawon tumbuhan kayak niki napa nih? Witen apa nih? Mangga. Siang hari mangga ini mengambil sinar matahari untuk apa, Pak? Fotosintesis. Akhirnya fotosintesis mengeluarkan apa? Oksigen. Oksigennya dihirup manusia. Iku matahari tak khudu anfa'atan. Niku asale kudrate Allah dari matahari. Diambil manfaatnya. Malih contohnya niku tenaga surya diambil dari matahari. Itu kudrati Allah asalnya. Kalau matahari dan bulan itu adalah sifat asari Allah, bekas-bekasnya sifat-sifatnya Allah, rupanya kudrat iradati Allah. Pun sampai di sini sampai biasa nih. Saat ini ngeten. Wa ana roh selanjutnya. Wa ana roh madangi sapa Allah as-saraira ing pira-pira ati kula jenengan. Japus sir, jama'i sir. Sarair sir itu nggih di dalamnya hati, di dalamnya qalbun itu ada namanya sir. Ini sesuatu yang ada di dalamnya hati. Wa ana lan madangi sapa Allah gawe padang sapa Allah saraira ing pira-pira ati. Jam usirin utawi jama'i sir wa utawi sir iku batinul qalbi. Ini ku jerone ati. Kama marah kaya oleh keterangan. Haji untuk jerone ati ku ada sir. Sir ini bisa dikatakan ruh. Di dalam ruh ada hayat, ada kehidupan. Sir. Lah sir kula jenengan, Pak, ati kula jenengan yang ada di dalam hati ini itu diberi cahaya Allah. Dengan apa? Bi anwari awsofihi, dengan cahaya-cahaya sifat-sifatnya Allah, rupani bil ulumil irfaniyati, kelawan sifat ilmune Allah, ilmu irfaniyah.
Sedangkan hati kula jenengan, sir kula jenengan itu diberi cahaya Allah dengan sifat napa wau? Sifat sirnya Allah, sifat-sifatnya Allah. Nek matahari itu labetnya, bekasnya sifatnya Allah, tapi nek hati kula jenengan langsung sifatnya Allah berupa napa? Ilmu, sifat ilmu. Kan ada Allah itu ada namanya ilmun. Ya. Wujud kita bakok mukhalafatul hawadisi kiyanu yani kudrat iradat ilmu ilmu ini Pak. Kalau jenengan langsung Pak sifat-sifatnya Allah yang namanya ilmu atau nama-namanya Allah ilmu itu langsung masuk nang hati kalau jenengan. Beda dengan apa? Matahari dan bulan. Nek napa bulan kali matahari itu sifat bekasnya Allah, labeti Allah. Jadi Allah mengendaki ada matahari, itu namanya labet bekas. Tapi nek ati kula jenengan, sir kula jenengan iku langsung. Nggih niku langsung sifati Allah berupa al-ilmu, sifat ilmu. Langsung Pak mlebu nang ati kula jenengan. Niki langsung. Nggih niku ulumil irfaniyah, nggih niku ulum irfaniyah, sifat-sifat ilmu, sifat ilmu. An-nasi'ati kang timbul antajali awsofihi saking ngedengi biro-biro sifati Allah. Tajali niku penampakan sifat-sifati Allah. Sampeyan jangan mikir iku nampak ngoten, tapi itu adalah rasa. Jadi Allah kan punya sifat namanya ilmu. Lah ilmu itu masuk nang ati, tajalli jenenge. Penjelentrehan, penampakan tajil awsofi. Ala qulubil arifina ing atase pira-pira atine wong makrifat billah. Jadi kula jenengan untuk makrifat dumateng Allah niku langsung sifatnya Allah nggih niku al ilmu niku. Fatil kasarairu mongko utawi mengkono ati ai isarairul arifin utawi pira-pira atine wong arif. Sorot mongko dadi apa sarailu arifin iku maksufatan kebuka akhirin buka lahum marang arifin bi anwaril ulumi kelawan pira-pira cahaya ilmu wal ma'arif lan pira-pira makrifat anasiati kang timbul an ausofi saking pira-pira sifati Allah subhanahu kang maha suci Allah aita jalihat tegese tajali sifati Allah ala qulubihim ing atase biro-biro atine arifin wa khina idla dalam mangsa iki yusyahiduna isok nyekseni sapa arifin ma ing barang fi sarailihim ing dalam biro-biro samari ana ingkang atine arifin minal ausofi saking biro-biro sifat titik awet sini dulu ngene tenan. Matahari kali bulan itu disinari Allah dengan bekas sifat-sifatnya Allah namanya kudrat iradat. Sedangkan manusia kula jenengan orang-orang arif itu disinari dengan sifatnya Allah langsung yaitu ilmu. Sehingga dengan sifat ilmu itu orang-orang arif billah itu saged makrifat dumateng Allah terhadap segala sesuatu sing enten napa niki alam raya niki. Dengan ilmu itu, sifat ilmu itu akhirnya hati niku kasafah. Ketika hati ada ilmu, ada sifat ilmu, akhirnya hati niku bisa merasakan fi'il sifat asma Allah. Berkat apa? Sifat ilmu ini Allah. Karena sifatnya ilmu hati kulon jenengan itu batin, sedangkan rembulan matahari itu zahir, maka yang lebih penting dari semua itu adalah kulon jenengan kudu njogo sesuatu sing batin ini ku hati kulon jenengan. Kesimpulan ngoten. Dari hikmah ini antara zahir gini ku cahaya-cahaya zahir dan batin cahaya batin, yang penting itu adalah menjaga batin gini ku hati kulon jenengan. Nek jasad kula jenengan semua ini niku disinari dengan matahari. Kalau hati kula jenengan disinari dengan sifat Allah berupa ilmu. Sehingga dari hikmah ini yang lebih kita pentingkan adalah menjaga hati dari penyakit-penyakit hati ketimbang dari penyakit jasad. Kesimpulannya ngoten. Sehingga dari hikmah ini kula jenengan dianjurkan
perhatian, dihimbau supaya lebih memperhatikan apa batin. Nggih niku ati kula jenengan. Andai kan batin kula jenengan sakit dan jasmani kula jenengan sakit, maka yang lebih penting itu adalah memperhatikan sakit yang ada di batin ketimbang sakit yang ada di jasmani. Maksudnya ngoten iki itu zahir. Jasmani itu zahir, kalau yang di hati itu adalah batin. Nek jasmani yang sakit itu akhir dari sakit itu nggih niku kula jenengan mati, hilang ya, mati. Tapi nek ati kula jenengan yang sakit itu imbase napa? Akhir dari hati yang sakit itu adalah neraka. Nek jasmani yang sakit itu ya hilang, mati kita. Tapi nek ati kula jenengan yang sakit itu akibatnya neraka. Maksudnya di hikmah ini. Sehingga kula jenengan Pak dari hikmah ini yang kita pentingkan itu adalah batin hati kita ini, karena hati kita ini disinari dengan sifat-sifat Allah al-ilmu. Nek kula jenengan sakit, maka yang perlu kita perhatikan itu sakit yang ada di dalam. Ini kok hati kula jenengan. Contohnya sakit hati kula jenengan itu adalah sifat-sifat yang tercela. Di antaranya adalah kiber, sombong, siji. Nek kula jenengan sakit, hati kula jenengan sakit, contohnya kiber, sombong tadi, maka kula jenengan kudu cepet-cepet menyembuhkan sakit hati ini, sebab imbasnya nanti neraka maksudnya dari hikmah ini. Karena nek zahir itu adalah disinari dengan matahari, tapi hati kula jenengan disinari dengan sifat ilmunya Allah. Nek sakit kula jenengan kudu nambani yang penting sakit yang ada di hati ini. Sebab hati ini nek loro niku imbasnya nanggung neraka, dan contoh dari penyakit itu adalah sombong. Nomor kali di antara maning penyakit maning apa? Riya. Golek yo lorone ati niki sombong. Pokoke sombong niku nek kula jenengan rumangsa mulya dari orang lain berarti sombong. Kiber niku rumangsa mulya, rumangsa dan lain sebagainya. Digoleki nek kula jenengan ada hati seperti itu, cepat-cepat diobati ya. Sing nomor kali riya. Riya itu ibadah kepingin disanjung selain Allah. Riya golek mawon. Oh, doa tiga riya cepet-cepet disembuhkan. Sebab nek enten penyakit hati kiber, riya, terus yang ketiga ujub, maka kula jenengan akibatnya neraka. Tapi nek sakit zahir boten wis mati ngono ae. Maka kula jenengan di hikmah ini disuruh menghimbau di dalam cara yang lainnya itu kula jenengan disuruh perhatikan penyakit-penyakit hati. Nek kula jenengan enten penyakit hati ngeten. Di antara kibri, sombong, riya, ujub dan lain sebagainya, maka biasa kula jenengan mesti tenen iki. Nek ada penyakit hati, ndongone kula ada penyakit hati, biasa nek digawe salat, maca Quran, wiridan, zikir iku mboten enak misalnya. Sampai nanti maca sholawat ala Muhammad astagfirullah untuk sembahyang kok gak enak, berarti kula jenengan ada penyakit hati. Sampai rasane dhewe. Sing iso kan kula jenengan. Kok gak enak ya sembahyang kok. Tak khusuk-khusukno kok jek ngono gak karo-karuan. Padahal ana ilmu nek carane khusuk iku mata kudu melihat apa? Melihat niku lho sujud sujud kok kene ngoten. Ati kudu ngene dipandang. Padahal ada ilmu seperti tapi kok jika iso ae. Berarti yang salah adalah hati. Ya, berarti hati kula jenengan ada penyakit niku. Enten ndak suka dono kelompok 10 iku enten kelumpulan cara sholat khusyuk ngoten. Kan ada iku biyen ya. Cara sholat khusyuk. Sampai pelajari ya apa kok cara sholat khusyuk nek ati kula jenengan enten penyakit ati gak iso khusyuk. Ngoten Pak Bano. Nah penyakit ati ngene niku gak gampang kok kiber, riya, ujub, ghibah dan lain sebagainya.
hasud, nah hasud iri hati dengki niku mboten saged Pak. Wiridan astagfirullah ping 1 cek ngambang, tak tambahi ping 1000 kok cek ngambang. Ngambang iki gak enak, gak fokus bawenteng ya. Gak enak. 1000 cek ngambang, dikeki 2000 gak iso. Iki opo ya hati berarti ngoten niku. Hati kula jenengan gak usah goleki opo ya, gak usah berarti hati. Nek sifat-sifatnya hati, penyakit hati sudah bersih, gak ono sombong, gak ono riya, gak ono ujub dan lain sebagainya, wis bersih. Kok jika enak ae, berarti hati kula jenengan itu banyak memikirkan urusan dunia. Ini urusan dunia sampai mlebu nang hati ku malih. Salat gak enak, wiridan gak enak, maca apa sing maca Pak Sowana rotip gak enak, kok gak mlebu, berarti hati kula jenengan anjene. Kakean mikir dunya, kakean mikir lontong Pak Di. Lontong mangkok gak payu-payu, udan-udan iki kabeh rotip lho bisa mlebu. Ngoten Pak Di. Dadi bener kula jenengan gak ada penyakit hati sing sombong, sing riya, sing ujub. Tapi kula hati digawe mikir urusan ngene, akhirnya kayak wiridan gak enak itu berarti nanti. Padahal wirid dunia itu halal, tapi nek kakean akhirnya ambek urusan ngoten wae. Sami nek banyu iki bek niku ya, penuh urusane dunia dileboni wiridan iku ambek gak iso penuh akhirnya. Dikosongi dulu hati wae. Sehingga iso dileboni cahaya napa ilmu irfaniyah niku wae. Sifat-sifat niku. Dari dia apa? Ala bidit keriklah tatmainul qulub. Mesine kula jenengan iku nek eling Gusti Allah, ati dadi tenang. Digawe zikir kok gak tambah tenang, berarti yang salah adalah hati. Dari hikmah ini bahwasanya Allah menyinari zahir. Alam-alam yang tampak mata itu adalah dengan cahaya-cahaya bekas-bekas sifat Allah, yaitu matahari dan rembulan, kawakib. Sedangkan hati kula jenengan, hati-hati ini makhluk kula jenengan disinari Allah langsung sifatnya Allah, namanya ala ilmu. Ono ilmu nang hati. Nah, kula jenengan enten penyakit hati niku wae cepet-cepet dihilangkan, diobati. Nek penyakit jasmani Pak, meskipun gak sampai ilangi, itu tambah sae. Nek sampai sabar. Penyakit jasmani ini kalau mboten dihilangi, nek kula jenengan sabar pasrah iku oleh ganjaran. Penyakit hati nek mboten dihilangi kula jenengan sabar, penyakit hati gak tambah oleh ganjaran Mbak, mlebu neraka. Bedane ngoten. Bedane ngoten. Sehingga kula jenengan napa niku yang kita pentingkan adalah hati Pak, penyakit hati. Secara di dalam Ihya Ulumuddin, seluruh darah itu asalnya dari hati, dari qalbun. Nek hati kula jenengan ku sembuh dari penyakit hati, dari hal-hal karakter yang enggak baik, jasmani ku iso apik dhewe, bagus dhewe. Karena dari hati keluar darah di napa niku disalurkan lewat otot-otot. Nek hati kula jenengan niku cepet-cepet dibersihkan dari penyakit hati, penyakit jasmani itu insyaallah melok sembuh kabeh dhewe. Ngoten. Masih ngoten. Jadi kula jenengan nek ibadah gak enak, wiridan gak enak, gak iso langsung, gak fokus, gak iso napa niku kusuk. Kok hampa, kok ini, berarti hati kula jenengan sing ada penyakit. Nek ada penyakit cepet-cepet diobati, digoleki dhewe diobati, sehingga kula jenengan nek zikir nang Gusti Allah tatmainul qulub, ala dzikrillah tatmainul qulub, ala eling-eling bidzikrillah kelawan zikir ingat kepada Allah, tatmainul qulub dadi anteng hati kula jenengan. Kadang-kadang boten niku mawon ibadah, kadang-kadang enten musibah, ngoten ya. Enten masalah. Enten musibah sing nemen bari pikiran niku napa biasa ya? Apa? Pikiran bari mikir niku napa? Kakek utang ini, akhir langsung pak ngoten, aduh ya Allah ngoten. Mesti nih kalau jenengan iku kan misalnya kakek utang misalnya utawa musibah apa gak enak hati, kan gelisah akhirnya. Nek kula jenengan kepingin tenang ya tatmainul qulub ya eling Gusti Allah. Lho mesti ini ketika kula jenengan zikir eling Gusti Allah tambah tenang hati kok gak enak,
ya berarti ada penyakit hati ya, balik nang penyakit hati maning. Dari hikmah ini kesimpulannya kula jenengan dikengken nek enten penyakit hati cepet-cepet diobati, karena hati itu ada sifatnya Allah langsung, ini al ilmu. Al-Fatihah.